Biragoye, bantu b'Imana, ingene woza mu nzu y'Imana. Uratunze, uri umukire, urazwi mu gitabo cy'ishengero, baraza ayo utanga ni menshi, baragusengera. Umwana nibwo yogwara ibicurane, ishengero ryose rikondorera iwawe, ugaca uteka ibisorori byuzuye ubushaza n'amafiriti, ugateka inyama, ibinywaji byose byo kunywa bingaho biri ngaho, ngo abakozi b'Imana baraje mu nzu iwawe gusenga. Mugabo so na nyoko bishwe n'umwumwa, bishwe n'inzara, batagira n'ikirago bararako, ugaca uvuga ngo uri umuntu w'Imana. Wapi! Oh God, how I need you. Niba abakozi b'Imana bazi iwawe batabikubwira babizi, umenye ko abo bantu si ab'Imana, barakwanka, kuko yaba bagukunda babikubwira, ugakiza ubugingo bwawe, ukazoja mu ijuru. Nanjye ni umukozi w'Imana, akeneye ko mumfata neza. Mbona sivyo? Sivyo? Naje ndayakeneye, mugabo sinobabesha, kuko naho mutoyampa, hari amashuri abiri nize jewe nka Pahoro. Hari ikintu dusangiye na Pahoro kabisa. Amashuri y'inzara narayize, ndayaminuzamwo, mbere ndonkamwo PhD, nanosemwo doctorat zikaze. Narashonje mw'abantu. Aline, aho ubona wifata kwitama gutya, aha jewe narashonje jewe. Iyo umuntu ambwiye inzara, ndaza amenyo y'inzara ingene aryana, ndayazi. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Ariko Imana ishimwe yuko yaciye anyungururiza no mu yindi kaminuza yo kuronka utwo ntamira. Bwana asifiwe. Uribaza ngo kungana ngo ni mpemu yera gusa nyuzuye mwoya n'ibiraya biriyo, mugome mu nyime bariko. Mugabo birababaje kubona woza ukagurira amakoti azimvye yo kwipendekeza ku bakozi b'Imana, ubaguriye ibirato, mugabo imfuvyi zisigwa na mwene wanyu ntiziga, abapfakazi basigwa na bene wanyu ntibagira aho baba, baramerewe nabi, barapfuye, mugashobora ngo imigisha y'Imana ijane namwe. Ntisohoka hajya. Turayibaha mugabo igaca ya wo gaca yigarukira ku Mana yayo, ntibikunda. Bibiliya rigaruka ngo idini ryiza kandi ritagira agasebe ngo nirifashe imfuvyi n'abapfakazi. Iri shengero ngo ryabona abantu bariko baragwira, ariko ngo hakabamwo abidodomba muri bo, kubera ngo abapfakazi babo ngo ntibaronke ivyo barya bya buri munsi. Umugabo witwa Yesu w'Umwongereza niwe yavuze ngo ubutumwa bw'abazovuga ngo buzaba bugizwe na Yesu zitatu. Iya mbere ni ivuga soup, isupu. Iya kabiri ivuga soap, isabuni. Iya gatatu ni salvation. Soup, soap, salvation. Yavuze ngo igihe cyose azotangura kuvuga ubutumwa bwiza, ngo agahura n'umuntu atagira icyo arya, azobanza amugaburire, niyabona uwutamesa amuha isabuni amesure.